Mosar, Dir hutt d'Wuert. Jo, merci, Här President. Gëschter huet d'Europäesch Zentralbank offiziell d'Aféierung vum digitalen Euro ugekënnegt. Dëst ass eng ganz gutt Initiativ. Et wäert dann och esou sinn, datt den digitalen Euro als offiziellt Bezuelmëttel an der Europäescher Unioun wäert unerkannt ginn. Dorauser erginn sech awer eng Rei Froen, wéi et mam Boergeld virugeet, an duerfir erlaben ech mer, folgend Froen ze stellen. Éischtens, Wat huet déi doten Décisioun vun der Europäescher Zentralbank fir en Impakt op d'Boergeld an der Europäescher Unioun? Zweetens, gëtt weider assuréiert, datt dat Boergeld och, esou wéi bis elo, wäitgehend weider kann distribuéiert ginn? An déi drëtt Fro, déi huet éischter mam digitalen Euro ze dinn, Wéi gëtt hei ofgeséchert, datt esouwuel den Dateschutz wéi och d'Bankgeheimnis wäert weider protegéiert ginn. Ech soe schonn dem Minister Merci fir seng Äntwerten. Merci, Här Mosar. An dann ass d'Wuert um Finanzminister. Här Finanzminister. Merci, Här President, Dir Dammen an Dir Hären. Ech soen dem Här Mosar Merci fir seng Fro, well et mer eigentlech erlaabt, an de 4 Minutten, déi mer bleiwen, eng Rei vu Prezisiounen iwwert den Usage vum Boergeld ze ginn, déi dobaussen, mengen ech, net ëmmer esou richteg verstane ginn. Also, richteg ass, dass mer nieft dem Boergeld och Kreditkaarten hunn a, wéi Der dat richteg gesot hutt, digitaalt Geld. Richteg ass och, dass 59 Prozent vun den Transaktioune mat Geld nach ëmmer mat Boergeld gemaach ginn, 59 Prozent, a 37 Prozent vun de Leit, och dat ass erstaunlech, hunn nach ëmmer Cash-Reserven, also Boergeld doheem. An dat ass beluecht, net well ech Iech dat elo esou soen, mee duerch eng Etüd, déi vun der Lëtzebuerger Zentralbank 2022 duerchgefouert gouf. Et ass och festzestellen, dass net nëmme Leit Boergeld hunn, déi näischt mat der digitaler Welt, S-Net an aneres, ze dinn hunn. Dat ass net den entscheedende Facteur, mee Boergeld ass nach ëmmer fir vill Leit en Ausdrock einfach vun enger perséinlecher Fräiheet. An duerfir gëtt d'Recht op Boergeld, also Recht op Boergeld, gëtt dat och net a Fro gestallt, onofhängeg, dass mer elo Den digitalen Euro, wat eng richteg Décisioun ass, dass mer dee wäerten aféieren. An déi Europäesch Zentralbank, Här Mosar, Dir hutt dee Rapport vum 24. Juni, hutt Der och mentionnéiert, déi ënnersträicht dat och nach eng Kéier ganz kloer, Den digitalen Euro, wou de Cours eent zu eent ass mat dem normalen Euro, deen ass complémentaire zu dem Euro an et gëtt also net eppes geschafen, fir eppes aneschtes ofzeschafen. Et ass och ganz kloer, dass op dem europäeschem Plang, dem europäeschem Plang am Juni 2023 en europäescht Reglement komm ass, fir de Cash, also Schäiner an Mënzen, weiderhin als gesetzlecht Bezuelmëttel, als gesetzlecht Bezuelmëttel ze schützen. Dat heescht ganz kloer, och mat deem Reglement muss jiddwer een de Boergeld weiderhin akzeptéieren. An et gëtt esouguer an deem Reglement virgesinn, dass eng, all Land muss, all Memberstaat muss virgesinn, eng Autoritéit ze schafen, déi de Contrôle vum weideren Usage vun dem Boergeld weider garantéiert. Lo sot Der, wat ass da mat deenen 10.000 Euro, déi do ass mat Boergeld? Jo, et gëtt eng Limite vun 10.000 Euro, deen een als eenzel Persoun als Boergeld kann op sech hunn. Dat zielt awer net net zwëschent dem Echange zwëschent reng privat Persounen. Dann ass et och esou, dass mer weiderhi 25 Agencen hunn op 100.000 Leit hei am Land, wou natierlech och Boergeld nach ka benotzt ginn. A mir hunn zu Lëtzebuerg 535 Bankautomaten, wou e jo haaptsächlech ass, fir Boergeld ofzezéien. An domat leie mer an der iwwert der Moyenne vun der Eurozon. An ech mengen, dat gëtt och net a Fro gestallt. Dann ass an där Space-Etüd vun der Europäescher Zentralbank vun 2022, bleiwen nach 35 Sekunnen, ass och festgehalen, dass 59 Prozent vun all Transaktiounen nach ëmmer am beléifste mat Cash gemaach ginn, quitte dass deen Prozentsaz awer staark réckleefeg ass. Nämlech 2016, also 6 Joer virdru, war et nach 79 Prozent. Ech soen 2022, et kënnt sinn, datt no der Pandemie, wou d'Leit awer eng aner Gewunnecht haten, hunn am Ëmgeld mat Boergeld, dat gesitt Der och, wann Der esou zum Beispill op Dëppefester ginn, och do gëtt mëttlerweil mat aner Bezuelmëttelen operéiert, datt dat zréckgeet. An 52 Prozent, och dat nach eng Kéier ze soen, vun alle Bezuelungen am Geschäft geschéie mëttlerweil mat der Kaart. Dat sinn eng Rei vu Prezisiounen, déi ech Iech wollt op Är Fro ginn. Ech gesinn, meng Zäit ass ofgelaf an duerfir soen ech Iech Merci fir d'Nolauschteren.